Ял пурнӑҫне аталантарма патшалӑх ҫӑмӑллӑхсем парать. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Чӑваш Енри 25 культура керменӗн сӑн-сӑпатне ҫӗнетӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Паваркасси ялӗнчи юсав ӗҫӗсем пирки Анастасия Алангина каласа парать. Культура керменӗ иккӗмӗш кил пекех. Ял уявӗ-и, ваттисен кунӗ-и, ял халӑхӗ кунта пуҫтарӑнать. Пӗрисем юрласа савӑнма, теприсем тус-юлташӗпе хыпарсене сӳтсе явма. Паваркассисем те ялан ҫапла пурӑннӑ. Культура вучахне мӗнле йывӑр пулсан та сӳнме паман. Ҫурта иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче хӑпартса лартнӑ. Унтанпа юсав курман вӑл. Чун савӑнать пӑхса, татах килес килет. Шанатпӑр ӗнтӗ халӑх ку ҫӗнӗ клуба курса нумай ҫӳреме пуҫлаҫ. Тахҫанах кӗтнӗ ҫула ҫакӑнта савӑнса кӗтсе илессе питӗ шанатпӑр. Ялти культура ҫурчӗсене ҫӗнетмелли федераци программипе клуба 1 миллион та 200 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Унпа ҫурт тӑррипе тулаш енне юсанӑ, шалтан хӳмесене тирпейлесе сӑрланӑ, ҫутӑ тата хутса ӑшӑтмалли тытӑма ҫӗнетнӗ. Анчах ҫак укҫа пур ӗҫе вӗҫлеме ҫитмест. Ҫавна май республика хушма пулӑшу уйӑрма палӑртнӑ. Сметӑпа халь 300 пин халь турӑмӑр ӗнтӗ. Маччине сарапӑр-ха ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ меслетсемпе ӑшӑтма утеплить тӑватпӑр ӗнтӗ мин плитасемпе и алӑкӗсене ҫӗнӗрен лартасшӑн. Ялти клубсене ҫӗнетме Раҫҫей Федерацийӗн хыснинчен республика 38 миллиона яхӑн укҫа илет. Ӑна юсав ӗҫӗсене тума та, музыка хатӗрӗсене туянма та параҫҫӗ. Ҫак проект вӑл пирӗн 18-мӗш ҫулта та пулать. 19-мӗш ҫулта та, 20-мӗш ҫулта та. Мӗншӗн тесен виҫӗ ҫулхи финансовый проектне Россия шайӗнче пӑхса тухса республикӑпа пӗрле. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Рифат Фаткуллин, Арена Гавилян.